Amin. Scientists made multiple vaccines in less than a year. But a handful of countries grabbed virtually all the supply. Companies have not shared their recipes and technology. And while a small number of companies have made billions, there's not enough supply to go around. Every day, 10,000 people are dying. Fast-moving variants threaten to undermine progress. It's bad for health. It's bad for business. We can end this pandemic. There is hope. Some countries have started sharing doses. New manufacturing hubs are being built. Sharing of know-how and technology is beginning. And the majority of the world now backs a temporary waiver of intellectual property to help boost vaccine production. We are in a race against time to beat the virus, and we must all do more, faster. We can produce and deliver doses to vaccinate 70% of every country by the middle of 2022, including those in the hardest to reach places. No one is safe until we're all safe. It always seems impossible until it's done. Shalom, selamat hari Minggu untuk kita semua, jemaat GBKP Runggun Cengkareng di mana pun kita berada yang menyaksikan dan bersama-sama beribadah di hari Minggu ini. Puji Tuhan, kita masih bisa bersekutu bersama, meskipun masih dari rumah, tapi sekiranya itu tidak mengurangi sukacita kita untuk bersekutu, memuji, dan memuliakan nama Tuhan di hari Minggu ini. Untuk itu, untuk mengawali ibadah kita ini, mari kita bersama-sama bangkit berdiri, karena kita mau memuji Tuhan, kita mau menyatakan, bangkit, serukan nama Yesus, maju, nyatakan kuasa-Nya. Mari kita katakan, bangkit, serukan nama Yesus. Bangkit, serukan nama Yesus. Mari maju, nyatakan kuasa-Nya. Kita buat iblis gemetar, kalahkan tipu dayanya dengan kuasa nama-Nya. Mari kita katakan lagi, bangkit, serukan nama Yesus. Bangkit, serukan nama Yesus. Maju, nyatakan kuasa-Nya. Nama Yesus kota benteng yang teguh. Nama siapa? Nama Yesus kalahkan semua musuh. Nama Yesus di atas segalanya. Musik memuji Tuhan. Mari bersama-sama lagi kita katakan, "Bangkit, serukan nama Yesus, kita maju, nyatakan kuasa-Nya." Bangkit, serukan nama Yesus. Mari maju, nyatakan kuasa-Nya. Kita buat iblis gemetar, kalahkan tipu dayanya dengan kuasa nama-Nya. Nama siapa? Nama Yesus, menara yang kuat. Nama Yesus, kota benteng yang teguh. Nama Yesus kalahkan semua musuh. Nama Yesus di atas. Mari kita katakan lagi, nama Yesus menara yang kuat. Nama Yesus menara yang kuat. Nama Yesus kota benteng yang teguh. Nama siapa? Nama Yesus kalahkan semua musuh. Nama Yesus di atas segalanya. Nama Yesus di atas. Nama Yesus di atas segalanya. Beri kemuliaan bagi Tuhan. Jemaat kami persilakan untuk duduk kembali. Kita bersyukur memiliki Allah yang Maha Kasih dan Maha Penyayang. Bahkan karena kasih dan kebaikan-Nya, Ia rela menjadi manusia dan mati untuk menebus dosa kita. Tapi mungkin beberapa kali kita tidak mengerti rencana Tuhan bagi diri kita. Tapi percayalah, semua rencana Tuhan itu baik adanya, dan semua rencana Tuhan itu pasti yang terbaik buat kita. Untuk itu, tidak salah kalau kita memuji dan memuliakan Tuhan dengan kita menaikkan pujian, "Yesus, Engkau baik, sungguh baik, sangat baik. Kasih-Mu tak berkesudahan, kasih-Mu kekal selamanya." Mari kita angkat pujian ini bersama-sama. Mari kita katakan, "Yesus, Engkau baik, sungguh baik, sangat baik." Yesus, Engkau baik, sungguh baik, sangat baik. Yesus, Engkau baik, sungguh baik, sangat baik. Kasih-Mu tak berkesudahan, kasih-Mu kekal selamanya. Aku tak mengenal kasih karunia-Mu. Aku tak mengenal kasih anugerah-Mu. Kau kaya, rela jadi miskin, supaya ku jadi kaya. Hosana, Hosana, bagi Yesus Allahku. Hosana, Hosana, bagi Yesus Tuhanku. Mari kita naikkan lagi pujian ini sekali lagi dengan mengatakan, "Yesus, Engkau baik, sangat baik sungguh." Yesus, Engkau baik, sungguh baik, sangat baik. Yesus, Engkau baik, sungguh baik, sangat baik. Kasih-Mu tak berkesudahan. Kasih-Mu kekal selamanya. Aku tak mengenal kasih karunia-Mu. Aku tak mengenal kasih anugerah-Mu. Kau kaya, rela jadi miskin, supaya aku jadi kaya. Hosana, Hosana, bagi Yesus Allahku. Hosana, Hosana, bagi Yesus Tuhan. Hosana. Hosana, Hosana, bagi Yesus Allahku. Hosana, Hosana, bagi Yesus Tuhanku. Bagi Yesus Tuhanku. Shalom. Salam mejuah-juah. Selamat tahun baru. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Terpuji Tuhan Dibata si tetap ncidahken keleng ateNa man banta. Selamat datang i bas kebaktin Minggu GBKP Runggun Cengkareng secara live streaming. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i GBKP Runggun Cengkareng secara live streaming, ikataken kami mejuah-juah. Keikutsertandu nambahi keriahen man banta kerina. Ope si benaken kebaktinta mari dage, sidengkehken piga-piga penekanen momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Runggun gereja enggo ngaloken persembahen-persembahen, baik persembahen perpuluhen, persembahen ucapan syukur, persembahen janji iman, bage pe persembahen kerja rani arah senina ras turangta si gelarna enggo itulisken i bas warta jemaatta. Runggun mindo gelah ikoreksi, adi lit kesalahen penulisen gelar, ntah pe nominalna, gelah segera ilaporkenndu, gelah segera iperbaiki runggun. Berita koinonia, Pekan Penatalayanen akan ilaksanaken secara live streaming ras virtual Zoom. Enda ibenaken mulai kari wari Minggu tanggal 16 Januari seh ku Sabtu tanggal 22 Januari 2022. Pertemuan kudus enda kari ilakoken i bas kebaktin Minggu tanggal 23 Januari 2022. Kerna si melayani ras si khotbah enda enggo lit i bas warta jemaatta banci sibaca. Pembukaan perpulungen jabu-jabu tahun 2022 enda kari ibahan i bas wari Kamis tanggal 27 Januari 2022 jam 19 WIB secara virtual Zoom. Diakoni, kebaktin penghiburan ntah pe kebaktin ngapul-ngapuli man keluarga kekelengenta Bapa Indah Ginting. Enda kari ibahan i bas wari Senen pagi, tanggal 10 bulan 1 2022, secara virtual Zoom jam 19 WIB. Mari kita kerina ikut muat bagin i bas mereken kata penghiburen enda. Tetap sibaba i bas pertotonta, kekelengenta, si dalam rangka masa pemulihan kesehatan, Pertua Emeritus Bapa Charles Sembiring, Bapa Suranta Surbakti, ras naras Bapa Ripel Ginting. Sekretariat, sosialisasi garis besar pelayanan, ntah pe GBP, GBKP, man kerina pertua diaken ras pertua diaken emeritus akan ilaksanaken i bas wari Sabtu tanggal 15 Januari 2022, mulai jam 16 WIB, secara tatap muka ntah pe onsite i GBKP Runggun Cengkareng. Runggun Gereja mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran ras ulang tahun perjabun man bandu senina ras turang kami si merayakenca i bas paksa enda. Dibata si masu-masu kam i bas suasana sukacita enda. Kata penaruh ku bas kebaktinta. Perpulungen si nikelengi Tuhan. Minggu enda bengket kita ku bas Minggu Epipanias. Epipanias e me Dibata ncidahken diriNa man manusia, gelah manusia banci nandai Dibata alu payo. Si enda enggo ipetangkasNa arah ketubuhen Jesus Anak Dibata. Janah arah Minggu Epipanias enda, Dibata tole metandaken diriNa arah dampar si deban man banta, gelah reh tangkasna penandaita kerna Ia. Sabap kalak si nandai Dibata, ietehna kap sura-sura Dibata, jenari itandaina pe dirina selaku tinepa. Alu bage, ngasup kita nuduhken keleng ate Dibata i bas geluhta si tep-tep wari. Alu mehamat perpulungen ipindo tedis, mari sipuji Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 308, siendeken bait 1 ras 2 ipandu song leader. Terpuji Tuhan, haleluya. Wari enda wari Dibata. Pulung kita kerina jenda, rende nembah muji gelarNa. Haleluya, haleluya, puji gelarNa. Haleluya, haleluya, puji gelarNa. Asa Kristen ja pagi ia, puji Tuhan si perkeleng e. Ia si nantangi kita i bas kuasa si gelap e. Haleluya, haleluya, puji gelarNa. Haleluya, haleluya, puji gelarNa. Kebaktin Minggu Epipanias si pemena enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa, si enggo ncidahken kuasaNa arah kerina tinepa. I bas gelar AnakNa Yesus Kristus, si maba rupa Dibata ku doni enda, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si nampati kita nandai perukuren Dibata. Malem ateta erkiteken seh wari enda, Dibata mpetandaken diriNa man banta. Si erbahanca tuhu-tuhu sitandai Ia ras sura-suraNa, guna sigeluhken i bas geluh erkiniteken. Amin. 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 Dibata enggo ncidahken kekelengenNa man banta alu nuruh AnakNa si Tonggal ku doni enda, gelah kita nggeluh arah Ia. 1 Yohanes 4 ayat 9. Rende kita arah Kitab Ende-endenta nomor 213, ayat 1 ras peduaken. Sipuji Tuhan. Sipuji, sipuji, sipujilah lebe. Sipuji gelarNa, sipuji me dage. Dibata Bapanta si Mana Kuasa e, si nasa kerina enggo itepaNa pe, la banci kita erdame. Sipuji, sipuji, sipujilah lebe. Sipuji gelarNa, sipuji me dage. AnakNa si tonggal, Yesus Kristus e, si gelah man baNa i kelinina pe la ola kita bene. Alu mehamat perpulungen ipersilaken kami kundul kam. Pujin man kemulian Dibata. Dibatanta enggo mpetandaken diriNa alu erbage-bage dalan, gelah kuh dalan manusia nandai Dibata si Mada Kuasa. Doni inganta nggeluh ras kerina tinepa enda, e me tanda kuasa ras ulina rancangen Dibatanta. Ipuji kami Kam, Tuhan, kiniulin tinepaNdu naksiken kuasa ras kiniulinNdu. ItepaNa pe kegeluhen rikut biakna si erbage-bage, rikut ras biak manusia si erbage-bage, gelah reh kuhna kiniulin i doni enda, dingen reh buena dalan manusia ngenanami kiniulin Dibata. Bujur Tuhan, ibahanNdu kami bagi ringring i bas sada kula, bagi anak i bas sada keluarga. Kuh kal dalan kami ngenanami kiniulinNdu, pengasup kami ngergai ras makeken pemereNdu si mehuli. Sipuji Tuhan alu ras kita rende arah Kitab Ende-enden nomor 424, bait 1 ras 2, Ipuji kami Kam Dibata si Mbelin. Puji kami Kam, Dibata si Mbelin, alu ende-enden si meriah. Suari ras berngi kawali kami min, segelah la celus bas percuban. Sangap kalak si ernalem bandu e, datken tuah ras kesenangen pe. Sangap kalak si ernalem bandu e, datken tuah ras kesenangen pe. Dibata sajalah tetap si man pujin, endeskenlah geluhta man baNa min. Tetap Ia si mperdiateken kita min, kelengNa man banta la erkeri. Sangap kalak si ernalem bandu e, datken tuah ras kesenangen pe. Sangap kalak si ernalem bandu e, datken Tuah ras kesenangen pe. Kinata kegeluhen manusia i bas nimai kerehen Dibata. Adi doni enda e me saksi kiniulin Dibata, dingen dirinta e me kehadiren rupa Dibata i bas doni enda. Kuga nge pengerganta kerna kiniulin Dibata sekelewetta ras i bas dirinta? Ngaku aku, Tuhan, megati kal aku ergaken kiniulinNdu si lit i sekelewetku, i bas diringku, bage pe i bas temanku manusia. Kuga nge pengerganta kerna kiniulin Dibata i bas dirinta ras i bas temanta manusia? Ngaku aku, Tuhan, megati kal aku ergaken kiniulinNdu si lit i bas diringku, bage pe i bas temanku manusia. Alemilah dosangku, o Tuhan. Sisehken pingko-pingkonta man Dibata alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 436, bait 1 ras peteluken, Kuakuken Kerina Salahku. Kuakuken kerina salahku i adepen Dibatangku. Tuhu kejapku dosangku, meluat nari kal pergeluhku. Mekuah min atendu aku, sasapkenlah dosangku. O Tuhan, teguhlah min aku, la tetap jingkangku. Dosa enggo dem i bas pusuhku, si erbanca ndele ateku. Enggo bene pengarapen geluhku, ceda tuhu pusuh ras ukurku. Mekuah min atendu aku, sasapkenlah dosangku. O Tuhan, teguhlah min aku, la tetap jingkangku. Alu mehamat man bandu perpulungen, mari ras kita tedis kerina. Padan Dibata man si ngakuken kinilatunggungenna. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta, si erkadiola dingen nggit jera i bas dosa ras kelepakenta. Nina Dibata, "Kalak si engkelengi Aku, dingen engkelengi kerina tinepangku. Kukelini me ia, dingen kalak si ngakui Aku kap Tuhan, kukawali me ia rasa lalap. Meriah ukurta i bas kita enggo ngaloken padanna, e maka rende kita Kitab Ende-enden nomor 472, bait 1 ras 2, Tuhan kap permakanku. Tuhan kap permakanku, si ngkelini geluhku, kawalindu dalanku, tetap i bas terangndu, gegehindu pusuhku, bas ngelakoken peratenndu. Lanai nggeluh i bas dosa, tapi ras Kam Tuhanku. Kudalani geluhku i teruh perkuahndu, tetap me ukurku e ngelawan kuasa dosa. Talu me doni enda erkiteken gegehndu, si nggeluh i bas aku, tetap me ukurku e. Alu mehamat perpulungen, kundul kam kerina. Seh me kita i bas pengogen Kata Dibata si pemena, si tertulis i bas Jesaya 43 ayat 1 seh 7. Dibata erpadan engkelini bangsaNa. O Israel, bagenda nina Tuhan si nepa kam. Ola kam mbiar, sabap la banci lang Kukelini kam. Kudilo kam alu gelarndu. Aku kap si njadiken kam, janah kam sikerajangenKu. Adi keparindu lau si mbages, Aku ras kam. La kam nggedap i bas kesusahen si mesangat. Adi ibentasindu api si gurlah, la meseng kam. La kam talu i bas percuban si mberat. Sabap Aku kap Tuhan Dibatandu, Dibata si Badia nu Israel, si ngkelinindu. Mesir Kubereken jadi tebusndu, Sudan ras Seba jadi gancihndu. Perban meherga kal Kuakap kam, medolat, janah keleng ateKu kam, e maka Kubereken kalak si deban jadi gancihndu, janah bangsa-bangsa si deban jadi gancih kesahndu. Dage ola kam mbiar, sabap Aku kap ras kam. I timur, i barat nari, kam ras kesusurenndu Kupepulungi. Kuperentahken man utara ras selatan, maka ipulahina kerina, olanai itaban, gelah bangsangKu ipemulih i bas negeri si ndauh nari, i bas kempak tampuk doni nari. Sabap Israel e me kap bangsa si gelari alu gelarKu, si Kutepa ras Kujadiken guna kemulianKu. Ketuahen me kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya. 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 Mari ras kita ertoto. Toto kita. Ipuji ras isembah kami Kam, Dibata Kam, si tetap erkeleng ate man kami, amin pe megati denga kami papak las lalar i bas dalanNdu. Sepaksana kami ngaloken kataNdu i bas kami ngelakoken kebaktin minggu wari enda, Tuhan. Pasu-pasu kemahenNdu i bas nehken kataNdu, pasu-pasu anakNdu i ja pe ia ringan guna ndengkehkenca alu tutus, alu pusuh si teneng, perukuren si dem kemalemen ate. Gelah tuhu-tuhu kataNdu enda mpeteguhi kami, maka Kam Dibata kami arah Yesus Kristus, Kam Dibata kami si erkuasa ras si ngarak-ngarak kegeluhen kami. Bujur Bapa si ni Surga, enda kami ras pertoton kami, ras aloken kami kataNdu. I bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, Kata Dibata si aloken kita i bas minggu enda, kita enggo bengket ku minggu peduaken bas bulan si pemena tahun si mbaru enda, tahun 2022, janah bas kalender gerejanta minggu enda igelari Minggu Epipanias si pemena. Kata Dibata si aloken kita ibuat i bas padan si mbaru nari, e me i bas Injil Lukas, Injil Lukas nari, Injil Lukas bindu 3 ayat 15 seh 17, iumputi ku ayat 21 seh 22. Lukas 3 ayat 15 seh 17, iumputi kari ku ayat 21 seh 22. Bagenda Kata Dibata. Erkiteken kalak si nterem e paksana nima-nimai dingen ngarapken kerehen Mesias si padanken Dibata, e maka mamang atena kerna Johanes dingen nungkun i bas ukurna, ntah Johanes e kin Mesias si ipadanken e. E maka nina Johanes man bana kerina, "Aku mperidiken kam alu lau. Tapi reh me sekalak si belinen asang aku, ngosari nali sepatuna pe labo aku metunggung. Ia mperidiken kam pagi alu Kesah Si Badia ras api. Ndiruna enggo sikap i bas tanna guna miari. Ipepulungna page si perngis ku bas lumbung, tapi lapung-lapungna itutungna i bas api si la ernimpet-nimpet." Kenca kerina kalak si nterem iperidiken, Jesus pe iperidiken ka. Sanga Jesus ertoto, talang me langit, janah Kesah Si Badia nusur ku babona bagi nderapati. Terbegi pe sora i Surga nari nina, "Kam kap AnakKu si Kukelengi, Kam kap si ngena ateKu." Enda me Kata Dibata si aloken kita. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mejuah-juah, selamat wari Minggu man banta kerina. Arapen ras toto kami, tetap pengarapen ras toto kami, ise pe kita si ikut i bas kebaktin enda, tetap lit kemalemen ate ras keriahen ukur i bas kegeluhenta. Engkai? Erkiteken Dibata sekawalta. Dibata erkuasa nandangi kegeluhenta. Nah, penungkunenna man banta genduari, janari nge sieteh maka tuhu-tuhu lit Dibata e ras Dibata e erkuasa. Dari mana kita mengetahui bahwa Allah itu benar-benar ada dan Dia berkuasa? Perpulungen si kelengi Tuhan, perayaan Natal lenga bo dekahsa sitadingken, ya. Belum lama berlalu, ras genduari kita memasuki minggu-minggu Epifanias. Minggu enda, Minggu Epifanias si pemena, lit lima minggu, Minggu Epifanias. Epifanias artina penampakan diri. I ja Dibata ncidahken diriNa alu tujun gelah manusia ngasup nandai Dibata alu payo. Epifanias artinya di mana Allah menampakkan dirinya dengan tujuan supaya manusia mampu mengenal Allah dengan benar. Ras bagi si enggo sieteh lit dua pernyataan Allah. Lit dua cara Allah menyatakan diriNa. Cara umum e me arah tinepaNa. Arah tinepa Dibata, e maka tahun enda gerejanta, tahun pelayanenta fokus kepada kreatif merawat lingkungan. Sebab arah tinepa Dibata enda teridah uga kiniulin Dibata, e maka kewajibenta guna jaga lingkungan sekelewetta. Ras i bas perdalanen sejarah kegeluhen. Kalau kita mau berefleksi atas kehidupan kita, seh kita ku paksa enda erkiteken pengarak-ngarak Tuhan. Itu pernyataan umum. Si peduaken cara Dibata menyatakan diriNa e me arah Yesus Kristus. Firman yang hidup ras arah Pustaka Si Badia, e me firman yang tertulis. Perpulungen si nikelengi Tuhan, lit dua peristiwa si irayaken i bas mperingeti Epifanias, yaitu kunjungan orang-orang Majus ke bayi Yesus dan baptisan Yesus oleh Johanes i Lau Jordan. E penekanenna i bas minggu-minggu Epifanias. Ertina kai? Kunjungan orang-orang Majus ku bayi Yesus enda menyatakan diri kepada kita bahwa Yesus e pe itujuken man kalak si labo Jahudi. Jadi Yesus menampakkan dirinya, menyatakan dirinya tidak hanya kepada orang Yahudi. Ras peridin Jesus, Jesus iperidiken, itu berarti pelayanan Yesus ibenaken. Minggu Epifanias adalah kelanjutan dari peristiwa Natal. Dalam perayaan Natal, kita merayakan kehadiran Allah ke dunia ini yang menghampiri manusia. Ngaku kita, adi la kin Dibata si reh ndahi kita, adi la kin Dibata atau Allah menghampiri kita, merendahkan dirinya, maka la lit sada pe manusia si ngasup guna ngerembakken diri man Dibata. Bila Allah menghampiri manusia dalam segala kekuatan, kemuliaan, dan keperkasaannya, siapa manusia yang dapat tahan berhadapan dengannya? Tetapi melalui perayaan Natal, sieteh maka Yesus reh ku doni enda guna nelamatken manusia, nelamatken kam ras aku. Si mereken pengarapen man banta ndalani wari-wari kegeluhenta. Ras kita nggeluh i bas kegeluhen si mbaru. Kai ertina kegeluhen si mbaru, perpulungen? Dari hidup dalam kuasa dosa dan kematian kepada hidup dalam anugerah keselamatan. Ise pe kita si hadir bas kebaktin enda, sadari dan akukan bahwa kita menjalani hari-hari kita dalam anugerah keselamatan. Ras minggu-minggu Epifanias adalah penegasan dan pemantapan akan hidup dalam anugerah keselamatan di dalam Tuhan Yesus Kristus. Dan anugerah keselamatan diberikan kepada setiap orang yang percaya kepada-Nya, ras ngelakoken kai si ngena ate Dibata. Perpulungen si nikelengi Tuhan, bahan khotbahta ncidahken uga Yesus iperidiken. Perlu sieteh, baptisen si ialoken Yesus arah Johanes Pembaptis atau Yesus iperidiken bukan sebagai tanda pertobatan. Erkiteken Yesus labo erdosa. Jadi Yesus iperidiken labo guna mengatakan bahwa Ia erdosa. Bagi nina malekat man Maria i bas Lukas 1 ayat 35, "Kesah Si Badia pagi nusur ku babondu, janah kuasa Dibata ringan i bas kam. Perbahan si e me maka anak si ipupusndu e pagi badia, janah igelari Anak Dibata." Bage pe i bas 1 Petrus 2 ayat 22 ikataken, Ia, i jenda Yesus, la erdosa. Ise pe la enggo megi kata si la tuhu i bas biberna nari. Yesus tidak berbuat dosa dan tipu tidak ada dalam mulutnya. Jadi Yesus iperidiken labo tanda pertobaten. Siidah kenca Yesus iperidiken sanga ia ertoto talang me langit. Janah i bas Lukas 3 ayat 22 isuratken, janah Kesah Si Badia nusur ku babona bagi nderapati. Terbegi pe sora i Surga nari nina, "Kam kap anakKu si Kukelengi, Kam kap si ngena ateKu." Ketika Yesus juga dibaptis dan sedang berdoa, terbukalah langit, dan turunlah Roh Kudus dalam rupa burung merpati ke atasnya. Dan terdengarlah suara dari langit, "Engkaulah Anak-Ku yang Kukasihi, kepada-Mulah Aku berkenan." Tangkas man banta maka Yesus iperidiken ras sanga ia ertoto talang langit, terbegi sora yang menyatakan siapa Yesus. Yesus kap Anak Dibata. Gelem e. Orang Kristen percaya bahwa Yesus itu Anak Allah. Dan peristiwa Yesus iperidiken itu menjadi legitimasinya. Ras pembaptisan Yesus, e tanda awal dimulainya karya pelayanan Yesus. Ras Johanes Pembaptis mengingatkan kalak si tek ras bertobat ndatken keselamaten. Kalak si tek man Yesus ras ngelakoken si ngena ate Tuhan, ndatken keselamaten. I bas Lukas 3 ayat 3 ikataken, "Maka datanglah Yohanes ke seluruh daerah Yordan dan menyerukan, 'Bertobatlah dan berilah dirimu dibaptis, dan Allah akan mengampuni dosamu.'" E maka kegeluhenta genduari enda adalah kegeluhen merayakan anugerah keselamatan. Ras itu harus diperjuangkan perpulungen kekelengen Tuhan. Ula sempat papak kita. Dibutuhkan ketaatan dan kesetiaan di tengah pergumulan kehidupan saat ini, di tengah godaan yang banci mbabai kita nundalken Tuhan. Engkai? Perdiateken Lukas 3 ayat 17. Gambaran Yohanes tentang kedatangan Yesus itu sebagai peristiwa penghakiman. I bas ayat 17, mari siperdiateken. Ndiruna enggo sikap i bas tanna guna miari. Ipepulungna page si perngis ku bas lumbung, tapi lapung-lapungna itutungna i bas api si la ernimpet-nimpet. Alat penampi sudah di tangannya untuk membersihkan tempat pengirikannya dan untuk mengumpulkan gandumnya ke dalam lumbungnya. Tetapi debu jerami itu akan dibakarnya dalam api yang tidak terpadamkan. Akan tiba saatnya hari penghakiman. Dan dalam kita merayakan anugerah keselamatan Tuhan i bas ndalani kegeluhen enda, sewaktuna hari penghakiman. I jenda itekanken maka kabar sukacita kerehen Yesus si mperdiateken kalak si musil, kalak si penakiten, kalak si erdosa i bas Injil keselamaten. Memberikan efek dampak pemisahan antara yang bertobat serta selamat dan mereka yang menolak. Penungkunenna, apakah kita si enggo tek man Dibata e banci itulak Dibata? Banci. Bukan orang yang berseru-seru, "Tuhan, Tuhan," yang masuk dalam kerajaan surga, tetapi orang yang melakukan kehendak Bapa di surga. Kristen kita ninta, tapi lapung la perngis iambeken ku api si la ernimpet-nimpet. Kristen kita ninta, tapi pengkebetta melket nandangi iambeken kita ku api si la ernimpet-nimpet. E maka Yesus ngatakenca, lit bas Johanes me ikatakenna, adi siperdiateken bas Lukas 3. I bas Lukas 3 ayat 7. Nterem jelma reh ndahi Johanes gelah iperidikenna, e maka nina man kalak ndai, "O kalak jahat, ise ngatakenca man bandu maka banci kam pulah i bas hukumen Dibata si reh pagi? Cidahkenlah arah perbahanenndu tandana kam enggo jera i bas dosa nari. Ola nindu i bas ukurndu, 'Abraham kap nini kami.' Kukataken man bandu maka Dibata ngasup ngejadiken batu-batu enda jadi kesusuren Abraham." Keselamatan kita bukan karena keturunan. Keselamatan kita karena ngelakoken perbahanen si ngena ate Tuhan. Cidahkenlah arah perbahanenndu, tandana kam enggo jera i bas dosa nari. E maka i bas kita merayakan kehidupan karena anugerah keselamatan Tuhan, lakoken si ngena ate Tuhan. Dalam karya Lukas, baik Yesus maupun murid-murid tetap memberitakan suatu hari penghakiman yang masih akan datang. Kita bisa lihat di Lukas 11 ayat 31, pada waktu penghakiman. Perpulungen kekelengen Tuhan. Jesus kap Anak Dibata. E pengakunta. E kredonta, pengakuan iman kita. Yesus kap Anak Dibata. E maka mari kita tetap setia ras taat ngikutken Ia, ngelakoken si ngena ateNa i bas kerina dampar kegeluhenta. Em si itekanken i bas invokasionta, 1 Johanes 4 ayat 9. Dibata enggo ncidahken kekelengenNa man banta alu nuruh AnakNa si Tonggal ku doni enda, gelah kita nggeluh arah Ia, supaya kita hidup oleh-Nya. Kai ertina? Arah kita ersinalsal keleng ate Tuhan e, maler pasu-pasu Tuhan e. Perpulungen kekelengen Tuhan, ketika kita memasuki sebuah perumahan, ketika memasuki sebuah perumahan, biasana lit satpam nama bage ya di gerbang depan, lalu satpamna minta setiap kaca mobil dibuka. Kira-kira kai nge perasaanta? Adi isuruh, "Maaf, Pak, tolong kaca mobilnya dibuka, mau ada pemeriksaan." Mungkin ada rasa kesel, mungkin ada rasa malas, mungkin kita ngedumel, mungkin kita sungut-sungut, bisa jadi. Tapi perpulungen kekelengen Tuhan, jika kita adalah penghuni perumahan itu, justru kita merasa aman, bukan? Karena ternyata keamanannya begitu ketat. Kehadiran para satpam yang matanya mencermati setiap kendaraan dan orang yang keluar masuk justru menghadirkan rasa aman bagi penghuni perumahan itu. Tetapi tidak akan menjadi rasa aman bagi orang yang punya niat yang buruk. Seperti misalnya atena nangko, pasti tidak aman. Jadi tatapan mata yang sama akan menghasilkan dua respon yang berbeda. Ketika ipersingeti arah kata Dibata enda, maka seh waktuna wari penghakimen, e dua gendangna. Kita si tetap ngelakoken erpala-pala ngelakoken si ngena ate Tuhan. Erpala-pala ngelakoken si ngena ate Tuhan. Ertima-tima kita gelah reh Tuhan e ninta bagi perumpaman juak-juak si ialokenna 5 talenta, 2 talenta, 1 talenta. Si 5 talenta erkiteken lakokenna si mehuli datna 5 talenta, pasti ertima-tima ia, "Ndigan nge reh tuan ndai? Ateku guna melaporken kai si enggo kulakoken." Tapi adi kalak si la ngelakoken si la bujur, kalak si ngelakoken si la bujur, hari penghakiman itu akan suatu ancaman. Labo ia tenang nggeluh. Mungkin pernah begindu ilustrasi enda. Lit sekalak baru nangko bas sada rumah, termasuk berani kang ia nangko rumah ciger-ciger wari, siang-siang bolong. Terus erkiteken enggo latih kal akapna nangko, pekesahken ia i warung Tegal. Sanga ia man i warung Tegal e, minemna teh manis dingin e, ing bergah nari ku pusuhna e ma bage. Rempet ngadi mobil polisi. I lebe-lebe warung Tegal e. La lit angin, la lit udan, lompat pinangko ndai. Padahal ate polisi ndai man nge ku warung Tegal. Bayangkenndu min. Labo atena nangkap ia, tapi enggo ia nggejap-gejapen. Kalak si ngelakoken la bujur, si akapna nge tenang, labo tenang. Orang yang melakukan selingkuh, asa ndigan pe labo tenang. Selingkuh itu enak ketika tidak ketahuan, setelah ketahuan, jadi masalah, maka la pada cubaken. Setialah nandangi jabunta. Orang yang korupsi, ise ngatakenca tenang? La tereteh tenang, labo tenang. Meng sangana lit berita gundari OTT. Apa yang terjadi? Kenca ketangkap, maka iperlukan kesetiaan. Masa-masa atau minggu-minggu Epipanias merupakan masa penegasan. Man banta ngawan ni perpulungen, pemantapan. Oke, Tuhan, kudalani kegeluhenku enda i bas anugerah keselamatan di dalam Tuhan Yesus Kristus. Dan luar biasa pernyataan Nabi Yesaya i bas ogenta. Ikataken i bas ogenta, "Ola kam mbiar, sabap la banci lang Kukelini kam. Kudilo kam alu gelarndu, Aku kap si njadiken kam janah kam sikerajangenKu." Kudilo Kam alu gelarNdu. Menyatakan bahwa Tuhan mengenal siapa kita. Adi keparindu lawes si mbages aku ras kam, la kam gedap i bas kesusahan si mengesangat. Adi ibentasindu api sigurlah la meseng kam, la kam talu i bas percuban si mberat. Dage ola kam mbiar, sabap Aku kap ras kam, nina Tuhan. Janganlah takut, sebab Aku telah menebus engkau. Aku telah memanggil engkau dengan namamu, engkau ini kepunyaan-Ku. Apabila engkau menyeberang melalui air, Aku akan menyertai engkau. Atau melalui sungai-sungai, engkau tidak akan dihanyutkan. Apabila engkau berjalan melalui api, engkau tidak akan dihanguskan. Dan nyala api tidak akan membakar engkau. Engkau adalah kepunyaan-Ku. Perpulungen kekelengen Tuhan, realita kehidupan yang kita jalani tidak berhenti di kandang dan palungan tempat Yesus lahir. Ingat, Natal bukan puncak perayaan iman kita. Natal justru adalah langkah awal kita menjalani hidup dalam anugerah keselamatan di dalam Tuhan Yesus Kristus. E maka adi siperdiateken kalender gerejanta, Minggu Advent e, e awal kalender. Me kenca Minggu Pendungi Tahun Gereja, bengket ku Minggu Advent. Jadi Minggu Advent dan Natal sebagai awal tahun gereja. Kehidupan dalam merayakan anugerah keselamatan Tuhan. Orang Majus dan para gembala, para saksi Natal perdana, setelah bertemu bayi Yesus, me labo nina jenda saja kita ya. Deher bayi Yesus enda saja kita, lanai pada kita miser-miser. Kai lit je, je pan, kai lit je, e saja kari pan. Tidak kan? Mangan orak mangan pokok e kumpul, la bage. Ketika mereka setelah bertemu bayi Yesus, orang Majus kembali pulang ke tempatnya. Tetapi ada perubahan dalam diri mereka. Matius 2 ayat 12 menyatakan, "Dan karena diperingatkan dalam mimpi supaya jangan kembali kepada Herodes, maka pulanglah mereka ke negerinya melalui jalan lain." Ketika orang Majus bertemu Yesus, mereka sujud menyembah dan memberi persembahan. Mereka takluk kepada Yesus. Dan ketika mereka pulang, mereka taat kepada Allah. Mereka tidak mendengarkan Herodes, tapi mereka mendengarkan kata Tuhan untuk mengambil jalan lain agar mereka selamat. Bage pe nandangi gembala. Maka kembalilah gembala-gembala itu, Lukas 2 ayat 20, sambil memuji dan memuliakan Allah karena segala sesuatu yang mereka dengar dan mereka lihat, semuanya sesuai dengan apa yang telah dikatakan kepada mereka. Mereka kembali dengan hati yang baru, mereka memuji dan memuliakan Allah. Hati mereka disegarkan karena disentuh oleh kasih Allah. Para gembala pulang dengan sukacita baru. Bage min kegeluhenta i bas tahun si mbaru enda. Ada sukacita. Akan tiba saatnya pohon terang akan disusun kembali. Akan tiba saatnya pernak-pernik Natal akan disusun dan disimpan. Tapi semangat dan sukacita Natal mbabai kita ngelakoken si ngena ate Tuhan. Kebaikan dan kasih Allah yang kita rasakan dan kita terima dalam Natal memampukan kita memberi diri menjadi saluran berkat Tuhan. Tuhan Yesus kap Anak Dibata. E maka sibereken dirinta jadi pancur keleng atena. Aku kepunyaan Tuhan, maka kulakoken guna memuliakan nama Tuhan. Kita belajar menjadi hamba-Nya yang setia dan taat. Ucapan dan tindakan kita meneguhkan dan menguatkan. Memiliki hati yang mengasihi dan menolak menghakimi. Yang paling dekat yang bisa kita lakukan, menata kata-kata kita. Karena erkiteken la kita nggalar ngerana, banci rate-ate kita ngerana, tapi adi la kin kita bijak dalam berbicara, banci mbabai kinila ulin. Perpulungen kekelengen Tuhan, ada sebuah kisah kehidupan. Seorang tua dengan anak laki-lakinya duduk bersama dalam kereta api. Sang putra lebih kurang berusia 24 tahun, tiba-tiba berteriak kegirangan. Sambil dia melihat dari kaca kereta itu, lalu dia kata, "Papa, Papa, lihat, pohon-pohon itu berlari di samping kita." Penumpang lain merasa tak nyaman. Mereka memperhatikan anak perana enda, enggo 24 tahun, engkai maka pengkebetna bagi danak-danak. E E maka mulai ka ia rempet, "Awan-awan mengejar kita, Papa, lihat awan-awan itu, Papa." Lalu beberapa kali si pemuda itu berteriak, sampai akhirnya membawa ketidaknyamanan bagi penumpang yang lain. E maka lit sekalak penumpang menegur sang ayah, "Pak, mengapa anakmu tidak kau bawa aja ke dokter jiwa? Tingkahnya tak pantas sama sekali. Atau karena kau tidak mengajarkannya sopan santun, ya? Umur sudah parang belin, pengkebet bagi anak-anak. Enggo ia erkumis, bagi anak-anak pengkebetna. Nyusahken aja. Gejek, tahu nggak?" Ya, ia kalak Karo bagelah tempa kira-kira yang ngerana bagelah. Lalu si ayah dengan tenang dan tatapan teduh menjawab keluhan mereka, "Oh, maafkan kami ya, Pak. Putraku memang baru kembali dari dokternya. Seorang dokter mata. Ia buta sejak lahirnya. Dan hari ini adalah hari pertama ia dapat melihat dunia. Maafkan saya, Pak. Putraku terlalu gembira." Perpulungen kekelengen Tuhan. Betapa baiknya dunia ini andai kita tahu kapan harus lebih mengerti sesama daripada menghakimi. Marilah hidup kita menjadi pancaran terang Kristus dan menjadi sahabat bagi semua orang. Tuhan mampukan kita, jangan takut, sabap la banci lang Kukelini kam, Kudilo kam alu gelarndu, nina Tuhan. Lakoken si ngena ate Tuhan, perpulungen. Karena tiba saatnya bagi nina i bas Lukas 3 ayat 17. Ndiru enggo sikap i bas tanna guna miari. Ipepulungna page si perngis ku bas lumbung, tapi lapung-lapungna itutungna i bas api si la ernimpet-nimpet. Alat penampi sudah di tangannya untuk membersihkan tempat pengirikannya dan untuk mengumpulkan gandumnya ke dalam lumbungnya. Tetapi debu jerami itu akan dibakarnya dalam api yang tidak terpadamkan. Siapai kita, perpulungen? Gandum yang menghasilkan buah atau debu jerami yang akan dibakar? Dibata si masu-masu kita. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, enggo aloken kami kataNdu. Ngaku kal kami maka Tuhan Yesus e kap Anak Dibata, si erkuasa nandangi kami ras si nelamatken kami. E maka i bas kami ndalani wari-wari kami, enda merupakan perayaan sukacita atas anugerah keselamatan si iberekenNdu man kami. Berikan kami hati yang taat dan setia, ya Tuhan. Gelah arah pengerana kami, pengkebet kami, perukuren kami, tuhu maba kemalemen ate, maba kejuah-juahen. Kami jadi benang penjarumi, labo gunting si ngerigati. Terpuji termulia gelarNdu, Tuhan. Enda kami ras pertoton kami reh kami ku Kam i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Alu mehamat perpulungen idilo tedis, enggo sialoken kata Dibata, genduari mari sirespon kata Dibata e, alu radu ras kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas ingan ras paksa i doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la sibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, Anakna si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, pertuariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata Bapa si la sibar kuasana, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen banci kam kundul. Genduari seh me paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahenta man Dibata, ibuat i bas Pilipi 4 ayat 19. Dibata si simpar alu kebayaken si lit i bas Kristus Yesus mereken kerina keperlunndu. Iherta ngendesken persembahen, rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 450 bait si pemena, Endesken Kami man Bandu. sada bagin pemereNdu, persembahen kami bandu, gelah ialokenNdu. Pasu-pasuNdu min gelah si tading i bas kami. AjariNdu dage kami mere persembahen bandu. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mari sipersada totonta, sipebulat ukurta, sipenangki pertoton persembahen ras syafaat. Mari ras kita ertoto. Kataken kami bujur man bandu, Tuhan, malem kal ate kami, sebab tek kami Kam Dibata kami si tetap njagai, ngarak-ngarak ras mpengasup kami ngelakoken si ngena ateNdu. Maler tuhu pasu-pasuNdu bas kegeluhen kami. Sada bagin i bas pasu-pasuNdu e enggo pepulung kami, Tuhan, arah persembahen pengataken bujur kami. AlokenNdu, Tuhan, bagi bo si merim si ngena ateNdu. Ajari gerejaNdu makekenca, gelah ertangkasna keleng ateNdu arah gerejaNdu. Ras kami kerina anak-anakNdu ngawani perpulungenNdu, ajari kami, Tuhan, gelah tetap igejapken kami pasu-pasu Tuhan e bas geluh kami. Semaka tetap ngasup kami ngataken bujur i bas kerina dampar geluh kami, susah senang, sehat sakit, suka duka. Tetap sebab Kam Dibata kami, sekawal kami. Janah pengasup kami terus jadi pancur keleng ateNdu. Bapa si ni Surga, ertoto kami kerna kebaktin KKR i tengah-tengah gerejaNdu, GBKP Runggun Cengkareng, melalui virtual Zoom. Pasu-pasu, Tuhan. Pasu-pasu pelayan KKR si ngelai, pasu-pasu anak-anak kami KKR rikut orang tua si mendampingi. Alu kuasa Kesah Si Badia, tetap lit sukacita ras kataNdu, Tuhan, teraloken anak kami, ras anak kami tetap nggeluh i bas keleng ateNdu. Bage pe ertoto kami nandangi anak-anakNdu ngawani perpulungenNdu, Tuhan, si enggo neken persembahen persepuluhen, persembahen pengataken bujur, janji iman, bage pe persembahen kerja rani. AlokenNdu persembahen enda ras pasu-pasu kegeluhenna, Tuhan. Ertambah-tambah kemalemen atena, ras ertambah-tambah kengasupenna guna pemuliaken Tuhan. Bapa si ni Surga, i bas perdalanen geluh kami, lit paksana kami sirang arah kematen nandangi si nikelengi kami. E maka mari pasu-pasu gerejaNdu, Tuhan, i bas wari pepagi wari Senin berngi ngelakoken kebaktin ngapuli ku keluarga Bapa Indah Ginting. Gelah arah kebaktin enda tuhu-tuhu reh paguhna pengarapen ras reh tetapna ukur kekelengen kami enda erdalan i bas dalan Tuhan, tetap megegeh ia, lampas terapul ras mejuah-juah. Bage pe ertoto kami nandangi turang senina kami bas pemulihan kesehatan. Pertua Emeritus Bapa Charles Sembiring, Bapa Suranta Surbakti, ras naras kami Bapa Rivel Ginting. Tetap ertambah-tambah pengejapenna kerna pengkawali Tuhan. Reh tetapna ukurna tetap semangat merayakan hari-hari anugerah Tuhan, merayakan keselamatan si ipelimiken, ibereken Tuhan ku bas kegeluhen kami. Pasu-pasu keluarga si ngadap-ngadap, Tuhan. Ertoto pe kami nandangi turang senina kami, si la tersurat gelarna, tapi tangkas i lebe-lebeNdu, si erbebe kerna pinakit bas daging kulana, atau anak i tengah jabu, atau anggota keluarga si genduari sangana idenden pinakit. Tuhan, erkuasa Kam. Kam si pepalem pinakitna, malem atena, tetap Dibata isembahna. Bage pe ertoto kami kerna rencana Pekan Kebaktin Penatalayanen GBKP, si irencanaken ilakoken tanggal 16 seh 22 Januari, ras e pe ilakoken i bas gerejaNdu GBKP Runggun Cengkareng. Pasu-pasu, Tuhan. Bere gegeh kami anak-anakNdu ngawani perpulungenNdu. Enda sada kesempaten kami setia i bas muji Tuhan ras nembah Tuhan. Semaka la kal ate kami ketadingen i bas Pekan Kebaktin Penatalayanen enda. Semaka reh ngasupna kami pemuliaken Tuhan. Reh ngasupna kami njagai tinepa Tuhan. Reh ngasupna kami jadi pancur keleng ate Tuhan. Ertoto kami nandangi turang senina kami si berulang tahun ketubuhen bage pe perjabun. Ertambah-tambah kerian ukur kemalemen atena, Tuhan, sebab igejapkenna uga pengkawali Tuhan nandangi kegeluhenna. Semaka i bas ia mbentasi wari-wari si reh enda, sada arih sada ukur ia i bas jabuna, berekenna dirina jadi pancur keleng ate Tuhan, malem atena. Ertoto kami nandangi ngawani perpulungenNdu si ngikuti kebaktin Minggu paksa enda, Tuhan. Bage pe anak-anak kami Permata ras KKR. Pasu-pasu, Tuhan. BereNdu Kesah Kinirsadan ku tep-tep jabu-jabuna. BereNdu kejuah-juahen, berekenNdu kerian ukur, sada arih sada ukur ia tengah jabu. BerekenNdu rejeki si simpar, berekenNdu kesangapen. Semaka anak-anakNdu jadi Kemulian man bandu, Tuhan. Bage pe anak-anak kami KKR Permata bertumbuh di dalam Tuhan. Erkiteken orang tuana jadi usihen i bas erkiniteken man bandu ras ngelakoken si bujur. Semaka anak kami pe jagaina dirina, tutus ia bas persekolahenna, bas perkuliahenna, bas pendahinna. Tuhu-tuhu ia berjuang guna jadi sira ras tendang. Masa muda menjadi berkat anak-anak kami. Pasu-pasu Tuhan. Semaka anak kami banci berkontribusi langsung nandangi perdalanen bangsa ras negara kami, bage pe muat bagin i bas pelayanan i tengah gerejandu. Bapa si ni Surga, pasu-pasu pe serayandu i tengah-tengah gerejandu GBKP Runggun Cengkareng. Subuk pendeta, pertua diaken bage pe emeritus ras keluarga, bage pe pengurus PJJ, pengurus kategorial, pelayan KKR, tim multimedia, organis ras song leader, tim inventaris ras keluarga. Berendu kesah kinirsadan man kami si ipeatankenndu ngelai Kam i tengah-tengah gerejandu GBKP Runggun Cengkareng. Sepengodak sepengole kami, Tuhan. Sada aris, sada ukur. Alu bage banci kami ngelai Tuhan alu payo, ras bekerja sama ras ngawan ni perpulungenndu, ras sehketna kinirsadan kami tengah-tengah gerejandu GBKP Runggun Cengkareng. La kel ate kami, kinirsadan kami ionggari oleh kuasa-kuasa si la payo. Radu ras kami si mpekenasa, adi lit si kurang payo tengah-tengah pelayanan i tengah gerejandu. Radu ras kami ndalankenca i bas ngelakoken si bujur ras si benar. Alu bage teridah kemajun pelayanan i tengah gerejandu, janah teridah buah kiniteken. Sepaksana Kam reh mulihi Tuhan, dapetindu anak-anakndu rikut serayanndu, GBKP Runggun Cengkareng, anak-anak yang setia dan taat man bandu. Bapa si ni Surga, ertoto kami nandangi bangsa ras negara kami. Pasu-pasu Tuhan, pasu-pasu kota i ja kami tading, pasu-pasu pemerintahan kami subuk pusat bage pe daerah, pasu-pasu aparat keamanan kami, tenaga kesehatan, bage pe masyarakat Indonesia. Tuhan, bere gegeh kengasupen man kami, guna kami mau peduli. Dengan kami tetap menjalankan protokol kesehatan, karena kami masih menghadapi pandemi COVID-19. La kel ate kami melantar. Alu kuasa Tuhan, ipasu-pasu Tuhan proses vaksinasi, banci pengadi kami penyebaran COVID-19. Bage pe ertoto kami nandangi turang senina kami si sangana terkena bencana alam, bencana banjir i Jayapura ras piga-piga ingan. Erkelsehen kal turang senina kami enda. Tapi Tuhan si petetap ukurna, si mpegegehi ia. Pasu-pasu pemerintah daerah bage pe pusat ras lembaga-lembaga si ipakeken Tuhan guna ncukupken kebutuhan turang senina kami enda. Bapa, pasu-pasu anak-anakndu si ngelai i bas kebaktin Minggu wari enda, 9 Januari 2022. Malem kal ate kami, peatankenndu ngelai Kam. Tetap berikan kami hati, hati seorang hamba yang mau taat dan setia i bas ngelai Tuhan. Termulia gelarNdu, Tuhan. Mari Bapa, pasu-pasu kami. Ate kami guna tetap njaga kiniulin tinepaNdu. Sebab idah kami, Tuhan, arah tinepaNdu e kuasaNdu. Ajari ras pengasup kami, Tuhan, gelah kami nggit njagai kiniulin gerejaNdu. Sebab gerejaNdu me dalan kami ngaloken geger ras keleng ateNdu i bas kegeluhen kami. Ras pengasup kami, Tuhan, i bas kami erpadan, guna tetap njaga rupaNdu i bas rupa kami, pusuhNdu i bas pusuh kami. Gelah idah doni enda, maka Kam engkelengi doni enda erkelang-kelangken kami. Bujur Bapa, enda me pertoton persembahen ras syafaat kami. Reh kami ku Kam, i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Alu mehamat perpulungen idilo tedis, sepaksana sipeseh perpadanenta man Dibata. Kiniulin tinepa Dibata i sekelewetndu, e me tanda kehadiren Dibata i bas doni enda. Erpadan aku, Tuhan, tetap aku jaga kiniulin tinepaNdu, sebab kuidah kerehenNdu arah kiniulin tinepaNdu i sekelewetku. Kehadiren gereja e me tanda kehadiren Dibata i tengah-tengah doni enda. Erpadan aku, Tuhan, tetap aku jaga kiniulin gerejaNdu, sebab gerejaNdu me dalan kami ngaloken gegeh ras keleng ateNdu i bas kegeluhen kami. Kam itepa tudu ras tempas Dibata. Kam e me tanda kehadiren Dibata i bas doni enda. Erpadan aku, Tuhan, tetap kujaga rupaNdu i bas rupangku, pusuhNdu i bas pusuhku, gelah idah doni enda, maka Kam engkelengi doni enda erkelang-kelangken diringku. Guna petuguhi perpadanenta man Dibata, sipuji Tuhan. Alu rende kita i bas Kitab Ende-enden 334 bait 1 ras 2, Tuhan kap si empuna geluhta. dame ras pemetehta, e pe ia si njujurkenca. Ia ka perbanca kita sangap, tetaplah man ia kita ngarap. Ia susah berena serpang pula, tendi kula mejuah-juah. Dage tetaplah bulat ukurta, geluhta pe lalap min erguna, lagu langkah pe la sia-sia, gelar Tuhan la ermulia. Adi jumpa kita si mesera, pengarapen ula kin min pera. Kune riah ukur kita jumpa, nehken bujur ula kal lupa. Mari ertoto kita bagi niajari Tuhan Yesus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si jahat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, bengketlah kam ku bas kegeluhenndu si tep-tep wari, cidahkenlah persadanndu i bas Kristus, ras alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata sumbul kemalemen ate, e gelah si ncukupi keperlunndu guna ndalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Dibata la erdahin i bas kam arah Yesus Kristus, gelah kam ngelakoken kai si ngena ateNa. Man Kristuslah kemuliaan seh rasa lalap. Amin. Turang ras senina, kebaktinta enggo dung. Terpuji Tuhan i bas kebaktinta, si bengketi paksa teneng, paksa teneng ibenaken. Paksa teneng enggo dung, perpulungen kundul kam kerina. Bujur man bandu kerina jemaat GBKP Cengkareng, i japa pe kam ringan, si tetap setia beribadah melalui kebaktian live streaming GBKP Runggun Cengkareng. Bujur i bas pelayanenta, i bas wari enda, Pendeta Asnila Beru Tarigan, Pertua Diaken Sektor Pilipi, organis, song leader, tim multimedia, Dibata saja si terpuji i bas pelayanenta i bas wari enda. Kebaktinta i bas wari Minggu si reh, secara live streaming i bas tanggal 16 Januari 2022, ilayani Pendeta Walder Masmur Ginting ras ilayani Pertua Diaken Sektor Tesalonika. Senina ras turang, si terpapar COVID-19 enggo meningkat. Hati-hati, waspada kita, tetap menjaga protokol kesehatan. Bagenda me kebaktinta i bas wari enda, sehat-sehat ras mejuah-juah kita kerina, tetap erpengendes man Dibata, ras Salom! Bangkit, serukan nama Yesus. Mari maju, nyatakan kuasa-Nya. Kita buat iblis gemetar, kalahkan tipu dayanya dengan kuasa nama-Nya. Nama Yesus, menara yang kuat. Nama Yesus, kota benteng yang teguh. Nama Yesus, kalahkan semua musuh. Nama Yesus di atas segalanya. Nama Yesus. Nama Yesus, menara yang kuat. Nama Yesus, kota benteng yang teguh. Nama siapa? Nama Yesus, kalahkan semua musuh. Nama Yesus di atas segala